Кирек мӗнле парӑма та вӑхӑтра тӳлесе татмалла, аса илтереҫҫӗ суд приставӗсем. Паян вӗсем налук служби умӗнче пухӑнса кайнӑ парӑмҫӑсемпе калаҫма регионсен суту-илӳпе курав центрне рейда ҫитсе килчӗҫ. Парӑма вӑхӑтра тӳлеменнисене вӑхӑт ҫитсен явап тыттараҫҫех. Чӳрече каррисене сутакан хуҫан акӑ налук тӳлеменрен тавара парса яма тивет. Унӑн парӑмӗ 92 пин тенкӗ. Лавкка хуҫи вырӑнта ҫукчӗ. Телефонпа пӗр пайне тӳлеме шантарчӗ вӑл. Юнашарах обой сутаҫҫӗ. Усламҫӑ суд приставӗсем килнине курса 60 пин тенкӗ парӑма вырӑнтах тӳлеме васкарӗ. Вунӑ парӑмҫӑран кун пеккисем виҫҫӗн ҫеҫ пулчӗҫ. Чи пысӑк парӑм йӗп-ҫип сутаканӑн пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 700 пин тенкӗ. Пысӑк пайӗ кредит тӳлеменшӗн. Кунти пурлӑхӑн пӗр пайне приставсем сутма чарчӗҫ. Камӑн вара парӑмсем пысӑк, вӗсен пурлӑхне, суту-илӳ таварне арестлерӗмӗр. Парӑмҫӑсене вунӑ кун паратпӑр хӑйсен парӑмӗсене тӳлесе татма. Енчен те вунӑ кун хушшинче тӳлесе татмасан ҫак суту-илӳ таварӗ суд приставӗсен ятарлӑ организаци витӗр сутӑнать. Парӑмҫӑсен йышӗнче маникюр тӑвакан салон, кафе, сехет тата сӗтел-пукан сутакан лавккасем пулчӗҫ. Чылайӑшӗн таварне арестлерӗҫ. Пӗрин налук тӳлеме укҫи ҫук, тепри манса кайнӑ имӗш. Темӗнле пулсан та йӗркене пурин те пӑхӑнмалла. Паянхи кун суд приставӗсен официаллӑ сайчӗ ҫинче банк данных исполнительных производств текен сервис ҫинче хӑйсен парӑмӗсене хуть те хӑш вӑхӑтра та пӗлсе тӑма пулать, тӳлесе татма та пулать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пӑтӑрмахсене лекес мар тесен кашни ҫыннӑн хӑйӗн парӑмсене вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Эпир килессе кӗтмелле мар. Паянхи тӗрӗслеве парӑмҫӑсем часах манса каймӗҫ. Паянхи тӑкаксем усламҫӑсене яваплӑрах пулма хистӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.